Seiminéar dar tuideal Buntáiste Breise na Gaeilge a reachtal ag Conghaile náisiúnta na Gaeilge agus cóir na múinteoirí Gaeilge a galiste Feirste le déanaí ag go leor panel eagsúla faoin na buntáistí a thug an Ghaeilge dífa ina saol oibre agus ina saol sóisialta. Tá mé mar duine in eagsúla atá anseo inniu agus i ggéirí ar ná páistí scoile a sppragu le gáil leis an Gaeilge agus iad a gáil na Ollscoil agus cumáile sin leis na buntáistí atá an más go réanaíonn tú an Gaeilge agus de chlíomhatha dhéanú trí bhean na Gaeilge na rudí gur féidir le dhéanú agus na buntáistí ar ná atá an maianú tú sin. Dúirt cuid bá daoine inis nach meach na deisina chéanna a thugann an Ghaeilge, deisina Seiminéar ar an radio, deisina fostíocht agus mar sin, bhí se an spéisiúil gur féidir an dárod a cheanga le chéile. Luigh duna bháin freisin go gapan a lán daoine gur bhí an bhúntóirt a bháinaí an daoine le céim sa Ghaeilge, agus féidir an Ghaeilge nasca le annach chuid garmacha eile, agus féidir caiinteoir sin ní suúthainmh. An Gaeilge don GCSE agus an ard level fásta agus Tá man seo le Lord leis na daoine atá lethart fanna deisina atá chutha nó fanna cuasaí atá fáil gan leis an smóscoil atá a dhéanaí freastal ar na riachtanas atá ag airnain le Gaeilge. Bhíonn tháinig muid go dtí cúpla bliain amhain nach deoch le a garbí a dhéanú seaspéid ar teagas ná múinteoireacht ach tá támán in iscúil an airnain le fás chomór sin agus go tapí sin go bhfuil an ard sin rud eile de íthorning an Gaeilge agus is heige sin a dagamúid nó a hacamis ar hachtan seo agus Lord Lough an na cuasaí breise atá ar fáil grá agus an Gaeilge de lí agus an Gaeilge agus a leid agus sin an Ollscoil Uladh go rahan. Bhí mé láthair sa caint in Níor Máidín agus sé an simú go háir bhfuil mé an soltas le Conall mar bhí sé buinte le ábhar bhí an simúgaman sportranóir agus dí rá bhí Champa Chormaic ar oichainteoirí agus níor tháinig mé amar faoi so dearthain go rathí mé an mbliana an get a codíohort nó fiú freastal ar an Champa. Bhí mé caint buntáiste na Gaeilge níos sa Leachlan, agus in mé gur sé ionach simú deasca gur bhú siad glóirt faoin na postna le ó ar fáil tríd man na Gaeilge ach main na múinteoireacht, agus bhí spéis agam san airsló ar nós mar bhailim hain bheith mar airslóir, agus bheith sin ionach simú deasca go mé gurí an Gaeilge Conall ré do cursa Ollscoil.